Phainai somoro BJP ni chwng Kangsabana vote ya. Vote ya, vote ya. Phainai somoro chwng BJP ni Kangsabana vote ya. Vote ya, vote ya. BJP chen sinai. Chen sinai, chen sinai. BJP chen sinai. Chen sinai, chen sinai. Agarjala Jampuijala 17 tarikh BJP ni poto borok hoi sinai. Hoi sinai, hoi sinai. ADC ni mung sai rwno sabab ni bagwi bodol bodol phabai de. Bwskang 12 tarikh no bumari o vote nai. Ang samare vote nai. Ang samare vote tuai buisi khlai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Hai hai siniya pahaino bini sinimung nang bagwi kobok jao. Mo hai kheno siniya pandano mwchang nang bagwi phaijak sini Central TWF ni Vice Chairperson sini borong gwnangjwk Sindhu Kanya Jamatia no bahani bini sinimung nang bagwi kobok jao. Omo hai kheno sini pandano phaisa phaijak. Sini YTF ni Block Committee YTF ni President sini borong gwnang Bijesh Debbarma no hanya bini sinimung bai kobok jao. Jara jara uansuk tongnai rok tini sini o jonosabha nukha hwnkhe pressure ni bithi chawi tini borok ma thubainai hai si. Pressure ni bithi tini khe chabainai, baksa buksu hwnkhe heart attack ni pressure bithi bo chanai, taini dino hwnkhe khuti phena phena phano nai tongo hai se. Aboni bagwi kunu uana kok kwrwi. Motha sa wngwi ma tongnai, hai khe se chini bubagra teibo kuchugo kaui kwplai ni kwplai nai hai se. Oboni bisingtwi chwng bwskango ei borok rokno jara jara imang nugwi tongo. এই বর্তমান মুখ্যমন্ত্রী আপনি এনে একে কয়ে গেছেন, 2026-এ দখল করতে হবে। আমি আজকে মিডিয়া ভাই বন্ধুকে কইতে চাও, আপনারা একটু এদিকে ক্যামেরা দিন। যতটুকু এই রাজ্যে তাগরজলা, জম্পুইজলা, তিপ্রাসা থাকবেন, আপনারা দখল তো কিতা, আগামী 2028-এ বিধানসভা দখল কইরা প্রথমবার মুখ্যমন্ত্রী তিপ্রাসা আমরা বানাইবো, বানাইবো। আপনাকে দেখে নিন আছে। Mister chief minister, आपका कुर्सी का पेटी अच्छी तरह से बांध लीजिएगा, आने वाला दिनों में आपका कुर्सी खतरे में है। आपका कुर्सी खतरे में है। Nono chwng tini o Tagarjala ni simi sanan muchungo. O hai borok. Norok jotoni kisa khna di. Chini North Tagarjala bisini Gongahari para, Paresh Debbarma, Nobin Debbarma, Mongol Debbarma, borokni twi dolmung bai aat voter, Kolaibarini ward number 2 ni Mongol Lakshmi, Pushparani, Konosadan Jamatiani borok twi dolmung bai 15 voter. Tei chini Phalguna parani Komla Debbarma bai Santosh Debbarma borokni twi dolmung bai soi voter. Tei chini Haria Kobra parani Monju Debbarma tei Budurani Debbarma borokni twi dolmung bai 15 voter. Tei khoroksani mung chwng maliya. Total voter, 40 voter, 51 voter total chini thansani marino hamjagwi tini jaga yapri barkha borok. Bono jotono no ang BJP yakarwi phainai chini Tipra Motha bana rom phainai ang borokno jotono kha bai khuk bai lamsogo.